Komið sæl öll sumir. Eins og þeir sögðu áður að þá heiti ég Vala og mammas Andra. Lífið hrikalegt þegar það dagleg barátta að vera veikur innanfrá, líta eðlilega út utanfrá og þessi setning í rauninni tekin úr minningagrein sem var birt Andra son minn fyrir réttæpum 2 árum síðan. Mér langar svolítið svona stuttum máli að segja ykkur frá æsku Andra. Lengi framan af að þá var Andri náttúrulega bara yndislegur, ljúfur, uppátækjasamur og umfram allt glaður drengur. Þurfti samt náttúrulega svolítið frekar stífan ramma sem okkur tókst svona nokkuð vel að halda utanum. En svo svona í kringum fermingu að þá fara bara hlutirnir að verða mjög slæmir. Og í kringum 14 ára aldur þá fær hann sem sagt forgreiningu á einhverfu sem að í rauninni var ekki tekin gild inn í skólakerfið. Á þessum tíma Andri byrjaður að daðra við fíkniefni og í rauninni vildi skólinn frekar tækla hann sem fíkniefni neytanda heldur en einhverfan dreng sem átti bara virkilega erfitt uppdráttar í skólakerfinu. Verkefni voru ekki við hæfi og hann í rauninni bara á þessum tímapunkti að þá svona fer hann að draga sig út úr skólanum, fer að líða illa og í rauninni byrjar þarna fötlunin hans strax að koma í ljós. 16 ára fær hann sem sagt svo greiningu hjá Greiningastöð og þá hann sem sagt með ódæmgerða einhverfu. Hann með blandaðar sértækar þroskaraskanir og hegðunarröskun. Og í SIS-mati að þá skorar hann mjög hátt, eiginlega ótrúlega hátt, hvað varðar félagshæfni og í rauninni það bara að geta borið fyrir sig hendur. Það í rauninni fyrir ástandið versnar til muna heimilinu þegar að fíkniefni fara að ryðja sig til rúms. Ég gerir mér ekki alveg grein fyrir hvort að hann sótti í þennan óæskilega hóp eða hvort að óæskilega hópurinn sótti í rauninni hann sögum þess hversu berskjaldaður hann var. Það var svo auðvelt að nýta sér hann. Það var svo auðvelt að fá hann til að gera ótrúlegustu hluti, stela öllu á heimilinu, öllum tölvum, hans eigin afþreyingu, peningum. Og ég með yngra barn á heimilinu á þessum tíma og óæskilegir hópar voru farnir að venja komur sínar á heimilu okkar þarna strax í kringum 16 ára aldurinn og það náttúrulega bara nokkuð ljóst að Andri getur ekki búið lengur heima. Hann sjálfur sér hættulegur, hann fjölskyldu sinni hættulegur og í rauninni næri ekki að lesa í neinar aðstæður. Hann næri ekki að lesa í það líf sem að við öll eigum einhvern veginn og mörg svo auðvelt með að gera. Við höfum svo auðvelt með að setja okkur í spor annarra oft á tíðum og einhvern veginn að fylgja þessum lífsins reglum. Þarna þetta leyti að þá erum við komin í samband við barnavernd og félagsráðgjafa og það tekið á það ráð að senda drenginn í tímabundið fóstur vestur á land og það gekk ágætlega svona fyrst sinn en Andri í rauninni fær ekki þá örvun og þá í rauninni umönnun í rauninni sem hann þurfti, það sem hafði komið fram í öllum læknisumsögnum. Drengurinn þarf manninn með sér og hann þarf stuðning við allar daglegar athafnir og í rauninni þarf hann vernd af því að hann gat ekki vernda sig fyrir umhverfinu. Umhverfið var honum orðið hættulegt. Á Snæfellsnesi ganga hlutirnir svona nokkuð bærilega, bara svona framan af og svo náttúrulega hann þarna 17 ára gamall og það
Það er lítið afþreyingu. Það er lítið haft fyrir stefnu. Hann fylgir manninum á heimilinu til og frá, eða þú veist, með honum í vinnu og í rauninni bara ekki hamingjusamur. Hringir mikið heim og tíminn fer svolítið mikið í að sefa hann. Svona við skulum reyna að gera gott úr þessu og það er í rauninni ekkert sem býður þín nema þessar hörmungar sem þú yfirgafst á heimilinu. Svona ganga hlutirnir í nokkra mánuði, eða rúmt ár og þá náttúrulega bara bam, það er sprenging. Hann hættir að hlusta mömmu og pappa og í rauninni búinn að segja okkur að þarna vilja hann ekki vera og geti bara ekki verið þarna. Þannig að hann sem sagt ákveður að stela bíl ásamt stúlku sem að hjónin á þessu heimili fengu til sín aðra hverja helgi líka á vegum barnaverndar. Þau keyra eitthvað norður í land og þar eru þau náttúrulega bara heyrt. Nema það, þarna ákveða hjónin að kæra andra fyrir bílstildin. Rétt rúmlega 17 ára gamlan. Hann var eina sem hann hafði voru umönnunarbæturnar sínar og ekkert meira. Nefn út úr þessari kæru kemur til dæmis 400.000 króna fjársekt sem við foreldrarnir þurftum svo í rauninni að baxla við að annarkvort greiða eða leita á náðir dómsmálaráðuneytisins til þess að fá þetta niðurfellt. Þarna í rauninni fóturinn settur fyrir okkur og endalausu álagi bætt á fjölskylduna. Álagið var nósamt. Hann kemur heim, þarna, ég tek hann heim og við ákváðum, við komum honum í rauninni bara í vinnu og skal ég eitthvað segja, komum honum í vinnu og hann hafði verið inn og út á Stuðlum þangað til hann fer þarna á Snæfellsnesi og einn starfsmaður í Stuðlar ákveður að tökum við liðveislu og þarna þau stundar kraftlyftingar og kaffi í 3-4 sinni í viku. Svona ganga hlutirnir í nokkuð marga mánuði nema á meðan félagsþjónustan að vinna nýju búsetuúrræði að þetta gat náttúrulega ekki gengið. Foreldrar eru fullri vinnu að reyna að sinna barninu og með annað barn á heimilinu. Þetta var bara of mikið álag og einhvern veginn, þetta bara gat ekki gengið. Það er útbúið sérstakt búsetuúrræði á Njálsgötunni fyrir 5 aðra drengi sem voru svona á svipuðum stað. Þar í rauninni fer alltaf hliðina. Á 4 dögum var búið að eyðileggja þessa mánuði sem við vorum búin að leggja okkur í að koma barninu á gott ról. Það skemmtist á 4 dögum. Andri fjarlægist sjálfan sig okkur og fór á kaf í neyslu á þessum tímapunkti. Þarna var náttúrulega ekkert utanumhald. Þarna var í rauninni nauðung og það mátti ekki gera neitt til að reyna að koma honum á rétt ról. Þarna átti hann bara að vera hann sjálfur og ná botninum á sögn þeirra sem stjórnuðu þessum stað. Það er náttúrulega bara ljóst að einstaklingur eins og Andri, hann gat ekki náð botninum. Það var ekki séns. Ef hann hefði náð botninum að þá, já, ég veit ekki hvað það hefði endað. Þetta var svo sem ágætis íbúð sem hann bjóð þarna í og við byggum vel hann og fylgdust með honum á hverjum einasta degi, keyptum í matinn og við fjölskyldan fórum og þrifum í kringum hann af því að það var ekki einu sinni hugsað að hann byggi við einhvern ramma. Það var bara eitthvað sem var ekki vinsælt. Hann verður fyrir hrottalegri líkamsárás þegar hann bjó á Njálsgötunni, þar sem hann átti í rauninni að vera undir verndarvæng kerfisins, að mér finnst. Ég frétti að síðar að hann hefði verið keðjaður niður í stól, laminn og barinn með þeim afleiðingum að þær framtennur fóru og þetta leyti einnig gerð stór og ljót árás af félögum hans á heimili föður míns. Eftir allt þetta þá var hann náttúrulega gjörsamlega búið á öllu sem til og
niðurbrotin. Jú, hann náði að lesa í aðstæðurnar þarna voru hlutirnir orðnir grafalvarlegir. Hann þar inni á geðdeild 14 daga á meðan við erum að reyna að finna Nóvegi sem finnst svo austurlandi. Það var heimili sem voru 6 einstaklingar, sá yngsti var 40 og sá elsti 70. Það var fengið bráðabirgðaleyfi til að setja 7. mannin inn á þetta heimili. Þannig náðist að núllstilla drenginn og kom honum í rauninni svona nokkuð á beinabraut. Þannig leið honum ágætlega en hann átti náttúrulega samleiðarna. Og það sem var svo dularfullt við allt saman að þessi við köllum bara daglegt líf, komast í líkamsrækt, bara fá okkur pítsu. Þú veist, allt þetta sem við gerum í daglega lífinu, það þurfti að verða umbun. Það kemur enn önnur sprenging. Hann rífist út úr þessum aðstæðum með háa álátum, kemur eftir heim. Og við náttúrulega tökum honum alltaf, við réttum honum alltaf hjálparhönd. Alltaf. Upp kemur heimili frá félagsþjónustunni núna sem var í Svíþjóð. Og svo skrítið að þar búa líka á yndislega fallegu heimili 5 aðrir einstaklingar. Aldursskiptingin er breið en á einhvern óskiljanlegan hátt tókst þessi manni sem rekur þetta heimili í Svíþjóð að búa til ramma og umgjörð og það var í rauninni fyrsta skipti þarna langt í burtu frá mömmu, pappa, ömmu og afa sem höfðu reynt að gera allt sem við mögulega gátu sem hann mætti manngæslu og hann var mætt á þeim stað sem hann svo sannarlega þurfti. Og mér finnst svo mikilvægt að við gerum okkur eftir einn fyrir því að þegar einstaklingar lenda í svona hremmingum eins og sonur minn sannarlega lenti í að manngæsla og bara pínu væntumþykja. Hvað þetta skiptir ótrúlega miklu máli. Jú, það er náttúrulega hræðilegt að lífið sé hrikalegt þegar maður að það skuli vera dagleg barátta að líta út eðlilega en vera svona hræðilega veikur innanfram. Svíþjóðdvölin var besti tími lífsins. Þetta spannar í rauninni þessi harða lífsbarátta spannaði 8 ár. Síðustu 18 mánuðina sem að Andri minn lifði voru dásamlegir og ég fæ þeim í rauninni bara seint þakkað. Þarna var hann í vinnu, þarna var hann í frábæri félagslegri virkni. Hann var með góðan stuðning og umfram allt að umhverfi sem hann bjóði var fallegt. Það sem við höfðum áður mætt, það var ekkert voða fallegt. Hann var einhvern veginn bara eins og hann væri númer, hann var ekki manneskja. Og það er ofboðslega dapurlegt til þess að hugsa að við skulum í rauninni, og við skilja í rauninni ekki hvernig við sem samfélag, við höfum verið að byggja upp samfélag á landinu okkar. Hvernig við getum komið svona fram við okkar viðkvæmustu bræður og systur. Og þetta er ekki tæmandi lýsingar af því sem að ég hef sagt. Þetta er miklu ljótara. Ég er rétt að segja ykkur bara upp á ofan af því sem við gengum í gegnum. Andra mínum verð ég alltaf þakklátt fyrir að hafa fengið að hafa þessi 22 ára. Hann hefði verið 25 ára núna í næsta mánuði. Þá ætlum við að vera Flórída. En okkur gafst ekki tími til þess. En rétt í lokin langar mig að segja ykkur frá því að það er bara svo skrítið að þegar þú lendir í svona að þið langar að gera eitthvað meira. Og ég á mig draum, stóran draum. Góður vinur okkar, Andra á fjölskyldunar. Hann er búinn að finna lóð, það er komin teikning. Alls þar komum við að lokuðum dyrum með fjármagn. En ég fer alltaf á miðvikudögum og kaupi með Víkingalottó í þeirri einlægu von að við almáttugur eða þá sá sem stjórnar leyfi mér að vinna þennan Víkingalottó-pott svo ég geti látið andra staði verða veruleika
og við kannski getum mætt einhverjum ungmennum og skýra þeim á einhverjum tímapunkti út í samfélagið. Af því að jú, það er það sem við þurfum. Við þurfum að eiga eitthvað fyrir þessi börn. Það var sannarlega ekkert til fyrir barnið mitt. Ekkert. Hann var eins og súpubolti, Vesturland, Austurland, Njálsgata og mest megnið af þessum 8 árum bjó hann við skelfilegar aðstæður. Takk fyrir að leyfa mér að koma hérna og mér finnst þetta bara frábært umræðuefni og ég veit þess mikið. Við erum að taka eitthvað viðtal við vinnuna. Er það? Já.